A mae'r llun ola, wrth gwrs, yn pwysleisio pa mor bwysig yw ei gael sylfaen dda I draffordd. A hwnna eitha gwir, sylfaen dda a'r pridd yn y diwedd sy'n cymryd y gwasgedd. Dyma'r cerbyd, mae'r gwasg ar y rheol yma, drwy'r slab, a os yw'r slab yn iawn, mae'r pridd yn cael gwasgedd o'r fath iawn. Os oes gormod o wasgedd, beth sy'n digwydd yw bod y pridd yn mynd lan a lawr fel yma ac yn gweithio I ffordd lan drwy'r slab ac yn effeithio ar rheol. Ia. Wel, I chi wedi sôn hefyd bod chi'n gwneud arbrofion ar sŵn. Ydw'n wir. Beth am rheini? Diolch draw am ni'n cael gweld y peiriant yma. I ni'n mynd â'r peiriannau yma allan I reolydd I fesu'r sŵn. Pa fath sŵn wedyn? Sŵn treffig o bob fath. Cerbydau nwyddau, modiron, motorcyclist a bethau fel ni. Ia. Ar ôl tapio fe, be chi'n neud wedyn? Wyddai'n gosau hwnna I chi nawr. Mae'n mynd o'r tap i'r analyser yma ac i'r fanacw a oddi yno i'r computer os o draed. Weld. Ac wrth gwrs mae'r gwahanol fathau o arwynebedd hewl yn effeithio ar y sŵn. Odi. Gwyddoch chi mewn hewl goncrit. Ie. Os oes richiau ar y hewl, mae'r sŵn yn mynd lan. Os yw'r surface o'r gyda nhw yn weddol lithrig, mae'n mynd y lawr dipyn. A'r holl bwrpas wrth gasglu'r ffeithiau yma gyd yw peri bod llai o sŵn yn cael ei gynhyrchu ar ffyrdd. A bob amser, na bwrpas yr ymchwil, yn bod ni'n creu ac yn adeiladu heolydd sy'n ar sŵn lawr mor isel ag sy'n bosibl. Gymaint o bobl nawr yn byw yn agos I draffyrdd, oedden nhw'n gallu cael iawndal am hynny? Ydyn nawr mae'r gyfraith wrth I cefnau nhw, mae modd cael iawndal os yw'r sŵn digon uchel a sŵn o'r fath iawn. Pa mor uchel yw'r sŵn I fod? Mae'n dibynnu ar y fath o traffig sy'n gyda chi. Un o Gwm Twrch isaf yw'r Athro Eifion, yn fab I lowr ac wedi eni a'i fagu yn y tŷ hwn. Mae e'n fawr I barch a'i ddyled i'r gymdeithas lofaol hon. O Gwm Twrch uchaf y daw loes, gwraig yr Athro Eifion, ac mae cryn dynnu coes rhwng y ddau ynglyn â'r unweddau gwahanol yr uchaf a'r isaf.